Ayuk anganbani inunganbidu ayuk nganna gotuna thabak chatpa nangnanaba haiduna chak ising thongli. Mokpa nupa Thoibasu haugallaktuna mamittu noiduna tholai. Inunganbina mokpa de yenglaga Thoiba chalo nachinayagado singdoro chak loirabani chiche thabak chatoine thengkhrani. Thoibana hoi chiche asi hairaga machin maya sengba chatkre. Inunganbi chahi 13 subada ngairi mokpa Thoibana chahi 4 khakta ngairi. Inunganbina chahi 2 surakpada mapa adu masagi anaba amadagi lekhidre. Adudai mamana makhoi anibu yamna wana yokjarakpani. Laibak thibana mama adusu ikuidana lekhidre. Adudagi mama mapa lekhidabadagi mamagi mapamamda leiri. Mamagi manaunupasingi nupisingduna kara yengsinbadagi machin mopadu leheningdabana adumak tanthokpirakpani. Inunganbina migi mayumda thabak ingkhang suduna manaunupagi mabuk thanaba haiduna honajai. Machin manawanidu chak toklaga inunganbisu thabak chatkre. Inunganbidu mahangna thabak suriba yum aduda changlai. Yumbu bijentidu inunganbiyu bada kaurai. Inunganbi nang laabo? Hoi domcha lae. Ibema ngasigidi ngasi oire. Ado hayengdagidi lockdown horani hai. Dukan kaisu amata hangaroi hairi. Ado nang ngasigidi thabak khara loisilamo. Adugane nang chaloko. Nangi paisa dusu idomchane nang horen chalamdaida pirage. Inunganbidu yamna nungaitaba faure. Masadu kaino haiba khangjadre. Kapningba ama yauraklabani. Adubu tapna hairi. Hoi domcha. Fare sidai phi kharase sisi sururo. Adugane imungi ka loina waiteramoko thabak ataidi ai hore loina hairage. Hoi domcha. Asumna inunganbisu thabak singdu loisali. Mahak thabak aduda kaya khoijangdre. Adumak manglaga wakhal khanna tawbana fana kuina changle thabaktu. Ngihak leiraga thabak singdu loireduna bijentigi manakta lai. Idomcha loire. Fare adudine nangni dukandagi pochai khara leirocho. Adai thabak subi amaga chalo. Hoi domcha. Bijentina moige duda thabak suba yauba angang ama kaurai. Sonali tabra. Sonali du tafing jendori. Ai domcha kai haige. Nangne inunganbiga dukanda chalo. Adugane pochai khara leiro. Leidowa poto yameba. Hoi domcha. Asumna nidu pochai leiba dukanda lai. Sonalina inunganbia pochai se yamine tarise. Yame. Anidu dukandudai pochai mayam leiraga puraga lai. Bijentina lao sida thanamo ai horen ataida posilalage. Anidu makhoi anida leirakpa pochai khaidu mangonda loina thami. Aduga waraduna tapna sor sang hondokduna lei. Bijentina makutta paisa khara pairaga changlai. Bijentina se noi anigine lupa 500 si lauro. Paisa su loire pochai leibada. Ada hangchito lao awatpasingdo ai amu pige. Anidu paisa du tamna lawi. Aduga inunganbi paisa duda muni yengi. Bijentina fare chalo. Ado thabak subadi laanuko kona yarakanda ai hairage. Anidusu hoi hairaga tholai. Inunganbiga Sonaliga lambi pundabana Sonali nakanamada chatkre. Inunganbidu mathanta lambiduda wakhal khanna lai. Aibu lupa 500 sina kaidawdoino. Cheng hawaidi leiba konani. Aduga lockdown loisingkhradi kamai tawdoiba. Asi khanna mayumda lai. Thoiba mache lakpo bada harauna chichilai. Chiche aigi chapot leirakpra. Inunganbi mache oijarabasu mama mapani khanna kezai oinazai Thoibana. Pigliba ngangnina adumak awaba ka hena khangde. Inunganbina Thoiba aine potga mata leiratri. Iruzaraga leirage ko. Hoi chiche. Odo chiche. Corona tinama thoi haye. Odo kaigino. Corona haise angang phabani. Nangne lekaida koiganu ko fattabaneba. Thoibadi angangnina adumak machena haridu oirabai khanduna. Hoi chiche ai chaloye. Fare chiche iruzaruge. Aduga pochele bathose chichega ko. Thoibadu yam harauna. Hoi chiche. Machin manaudu dukanda tholai. Aduga pochai leiri. Idomcha hawai kiji tangkhai ama aduga alu kiji ama adugane thaudo lupa 90 gi
Aduga ngari yankhaigi amaga piro, achapon amaga piro. Dukan phambiduna. Oh, hoi hoi. Pochai sing adu mathakta thangkalaga piri inunganbina. Idomcha kaya tarage. Ibema chaniga marifu tarine. Inunganbi paisa adu lauthoga piri si idomcha. Dukan phambiduna paisa halai. Se ado ibema hayengdagidi dukan su thong hangaroi. Aduna pochai se khariya mesiloko. Aisu nungcbiduna pirabane. Ai lolage taramlabane. Inunganbidu tapna. Hoi idomcha. Machin manawanidu dukan dudai tholaga amuk dukan amada lai. Aduga cheng wali inunganbina. Machobe cheng kokta mangamuk tapiyo. Nupi iduna. Ibema nangbu kokta mangakak lagdoiro. Midi mayam launayne. Pare pige. Adu haraga cheng adu piri. Inunganbi cheng adu lauraga mayumda manaw thoibaga lai. Thoiba achapot chana hai. Chicha hayengday thabak chalaroidra. Chalaroye. Os chicha kaiginoba corona haisa kainoba kaigi tholainoba. Inunganbidu manawda yenglaga hone phatabagine aduna mapan thokba yadeko. Farese chak thongase nganna chathoase. Thoibasu hoi haiduna machegi mating pangi. Asumna numit adusu haukre. Mathangi numita inunganbidu nganna golaga mathau tori. Thoibasu hagolai aduga machegi manakta fammaga leiri. Thoibana chicha. Kaidaurage thoiba. Chicha aisu lairik tamninge. Inunganbi chak thiramba adu chaplepaga manawdi yengi. Thoibadu angang oibana imungi waba khangnasu kahena khangboide. Aduna muksu makhatarei. Aisu moi pari hoina school ga kabada kaningjani. Aigi lairiksu parina amapu aduda ABC irine. Chicha parina takpi yam nungaijani. Inunganbidu tapnairei. Handaktine school loina sudi thare thoiba. Aduna chijenane matang sahidaine nang school kahalladoine. Thoibadu harauna. Aya chicha asengbaira ai matang sahidai karadoira. Inunganbidu nofetaraga. Kadoine. Se chak charase. Thoibasu harauna chak tu chai. Inunganbidu manawdu yenglaga chak chana mapi sintarei. Thoibadi machena kapibadu ude adumak harauna chai. Inunganbidu khangba ngamdre mabukningda mamabu nisingzari. Thoibadu machena wala ngangdabida tumina laikhibaduda yenglai. Machena kappaga leirambaduda makut adu fathamlaga machegi mapi adu taithokpi. Kaigi kapino chicha aina school kage habagira. Ai hairaroye chicha ai kaningdebase. Asi hairaga inunganbigi mapising adu makut macha aduna taithokpi. Inunganbi khangba ngamdraduna mupanupabu kolaga kapi. Thoiba chiche kai khumu haibano. Chichena inaugi ningba tungandre. Chiche se nangi chichena haibada matik yam chadiye. Thoibasu machena kappadai kappai. Chicha adumaina hainoba. Chicha seba kopkonoba. Ai hairaroiba. Che kopkonoba. Inunganbidu mapi lepa leita sintarei khangbada wari nauzaribi mahaki mathakta puriba awaba kanagumbi miyoi amanadi puba ngambai. Inkhalakpagi ingaw-ngawna mama mapada kezaba oinazaba matamni. Adubu inunganbigi mapoktadi mama mapabu kuina mama baba fauba kauba ngamjaudre. Asumna numit adusu haukre. Inunganbidu thoibabu chak pizaramaga mahaksu thabak thinaba haiduna chatnaba tauri. Inunganbina thoibabu korei. Thoiba ho thoiba. Thoibasu imungdagi tholaga. Chicha ai sida leye. Ai asai phauda thoge ko. Aya chicha kaigino corona angang phaba leiramni. Inunganbidu noga aima hojikti daitiye. Aikhoidi fasu pharoi. Noiguma ngangni fadoise. Aduna imungda tuminna layuko. Hoi chiche. Fare adudi chiche chaleko. Inunganbisu yumdagi tamna thoklai. Asum tamna thoklai lambida kanasu chatpa ude. Inunganbidu tamna adumak karaida chatsige khanna lai. Mahak bizenti hoidoina lai.
ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯧꯔꯒꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯁꯦ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣꯕ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ? ꯕꯤꯖꯦꯟꯇꯤꯁꯨ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯃ, ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯍꯥꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯇꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯛꯄꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯁꯨ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯤꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯆꯤꯆꯦ, ꯕꯥꯆꯧ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ, ꯆꯤꯆꯦꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯝꯃꯦ, ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯆꯤꯆꯦ, ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯉꯦ, ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯅꯝꯃꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ꯫ ꯆꯦꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯩꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯑꯁ, ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯎꯔꯥ? ꯆꯤꯆꯦ, ꯂꯥꯝꯃꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ, ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯆꯤꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯩ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯕꯤꯖꯦꯟꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯩ ꯂꯧꯅꯤ? ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯃꯟꯗꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯟꯃꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡ 2 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯆꯤꯆꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁ, ꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯤꯆꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ, ꯆꯤꯆꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯆꯦꯅꯅꯦ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯨꯠꯄꯤꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯣꯕꯀꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ, ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯐꯨꯠꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯛꯑꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ, ꯅꯦꯅꯦ, ꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯩ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ, ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯅ ꯃꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯀꯣꯔꯣꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯃꯤꯅ ꯎꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ, ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯕ? ꯂꯩꯇꯦ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯤꯅꯒ ꯎꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫
Inunganbidu mapira chena tumina mayumda lai. Numit adugi numidangni thoibadu ayukta chak chadabagi khangba ngamdraduna mabuk adu pairaga lay. Angang oibaga tumina layba ngamdre. Manawgi matau yenglaga inunganbi kappaga lay. Thoibadu machebu kowi. Chicha ising thake. Inunganbisu chakumdagi ising laururaga manawbu pithai. Thoiba ising adu fanayam thae. Aduga khuzai adu macheda piri. Se chiche inunganbina nangbu oba se kharaga thao. Thoibasu amuk lauraga thae. Chicha yari oe. Inunganbisu ising adu maamu thae. Thoiba famung aduda kakalaga tumina tumkhre. Inunganbi manawbu yenglaga mapi tarai. Machin adu melaga kapche mapanda tholaga mangonda famaga kapi. Mama Baba, haibu waruganuko. Aina Thoibabu charahilale. Hai ngamdre. Mama, Baba, hai kaidaw haibano. Hai kaidaw gadabano khangdre. Hai khangdre mama. Hai waruganuko. Ahing adu inunganbi kamna adumak haukre. Mamli tarakpa daida inunganbidu mikap tholai. Mana mikap tholakpada mahak manggol aduda hippaga lairami. Mamit adu tapna noiraga tapna manawgi manakta changlai. Thoiba masa adu thak niyaga lairami. Inunganbidu pakhana chichilai. Thoiba kaino torisiba. Thoibagi maraibaga aduda pairagi yengi. Adugadi masa adu mai hauna saraga lairami. Inunganbidu angang oibaga tafong khangdre. Pakhatna hatu Thoibagi maraibaga aduda fina nanthokpi. Thoibadu tamna tumthakre. Inunganbidu kaidawgadabano khangdre. Asumna numit adusu haukre. Thoibagi pibamdi chada thaktabana masa adu mayang phanayam kangsile. Machin maya karak kange. Mataw adu inunganbi yengba ngamde kappaga adumaglay. Numit humnirom haukre nongma numidang ama Thoibadu sor wana chawna holai. Inunganbidu pakhatna manawbu poraga tholai. Aduga lambi aduda manawbu poraga cheli. Masadu manawbu kallabadi khanna chokthaba naidana adumak cheli. Hospital amagi gate aduda lepi aduga gate adu thili. Kana lege aigi naubu amukta kanbiyo. Kana lebage. Minute 10 muk kowi adu fauba kanamata khumakte. Matam adu numidangi pung 10 helabani misu kanamta thoknadre. Inunganbidu manawbu amu poraga purai. Lambi duda masa adu chatpa ngamdraduna fere hairaga chali. Fana sangna lai adubu wabana hemandana masa adu product tare. Sada thaktabanasu kuirabanina masa adu yadre. Thoibabu tamna makhada thami aduga sor thabe holaga manawda yenglai. Thoibasu wana macheda mamit adu pangba ngamboi ngamdaboi taurage yengi. Inunganbidu mokpabu amu pokhatke tawbada Thoibana tapna machinda khonjel thoktana kauze. Che thamo. Inunganbidu kappaga. Thoiba se chiche pogeba laoba se hospital da chacheba se chiche pogeba. Thoiba magak adu hairi machinda kappaga soli. Mama ai chichega lege ai ngamoye chichebu thadokpa. Mama ai chichega lege ai ngamoye chichebu thadokpa. Mokpana adumaina solakpa aduda inunganbidu swailawi. Kaino Thoiba kaino ba nangna haido ha yarose laoba se thengi lao. Thoiba wana chicha ai yam. Asi hairaga Thoiba thangkalamba makhut adu tamna thangthakre. Inunganbidu Thoibada mamit adu laukthokduna yengi. Manawgi makhut adu paikhalaga yengi. Adudagi Thoiba sor holamdaba aduda inunganbidu kanna kapai. Thoiba kaino nangna toribase se nangbu chiche thadoi haidaine. Nang chichebu waruduna chalabo se nang chichebu thadoi haibada chicheda nang warurabo seba hogoloba chichebu kanaga lehawai bano. Mama Baba
nakoi aigi famdagi thoibabu puduna ithanda lehau haiduna thamamiba kaigino ai ithanda leiba ngamoye se thoiba hogoloba se hogoloba mama baba thoiba se aina kuba tadre seba hogoloba thoiba se hogoloba Inunganbidu kapalepti mapising adusu lepalaita sintherai amu manaugi thawai yaudraba haksang adu pamlaga angaubi magumna mayumda halai imungda changlaaga manaugi thawai yaudraba haksang adu thamlaga mamit adu ayengba amada yenglagale mapisu lepalaita adumak sinthari mama baba noi ani amna fatte nanabu aigi famdagi pubiriba kaigino aina mabu chang mabuk thana pizade aiduna noi aingonda waroriro ai mabu chak pizageba mama mabu alagalo chichegi thoiba nang chichebu waroluna chalabo chiche nang chak pizageba se laoba lao chiche chak pizage thoiba chichegi thoiba nang chichebu waroluna chalabo mama baba thoibabu pubigi gano ai dandale ubangam doye hello base chiche chak pizage lao Corona gi lanfamda lairaba kaya ama lanjadraba thawai kaya ama ngasidi ware lairaba kanagi mungdadi kaya da warangani Corona nang loikraba lairaba khoi hingba ware